Aquí tenemos la computadora vieja que ya no servía, y pues le sacamos la fuente de alimentación, que es esta. Esta tiene un poquito prendido porque la conecté ahorita, y ya pues reutilizamos esta cosa. Ya se apagó, ya se le acabó la luz. Reutilizamos esta cosa para hacer un eliminador de luz que nos va a dar este es la tierra, este es 12 voltios, este es 5 voltios, y este negro de acá es menos 12 voltios, y este es el apagador. Y pues así hicimos una fuente de luz para que podamos conectar un autoestéreo o pues un amplificador de carro. Ahora vamos a ver si sirve. Vamos a conectarlo a la luz. Aquí. Ahí aprendí el foquito rojito. Ahí está el ventilador. Y hay muchas vueltas. Aquí está el circuito que hicimos. Entonces este es 5 voltios, 12 voltios, la tierra, el menos 12 voltios, el apagador. Ahora lo vamos a prender. Y ahí está encendido. Y ahí ya podemos conectar el amplificador, que iría aquí en 12 voltios y negativo.